Hi everyone and welcome back. As you can see, we are now here at the last episode of I Promised You the Moon, episode 5. I watched the entire show in less than a week. I paid for every single episode and I think it was worth it. I wish it was more than just rented. That is a negative in terms of wanting to watch this. But I personally have really enjoyed this show as much as I enjoyed I Told Sunset About You. I think it deals with a lot heavier subject matters, and I think it dealt with them in a very realistic way, and I think it made us viscerally react to it because of what those subject matters were. And I think that's what's good about it, is you can have a running discussion about it, about how it made you feel. I am glad that they broke up. I think it needed to happen. They were putting themselves in an environment and in a relationship that wasn't beneficial for both of them. But I'm going to stick to what I said before, which is I think they're going to meet up 3 years later. They're going to meet up by a chance meeting. Maybe they'll cross paths by accident, as in they'll be somewhere in the same place, and then they'll talk, and from there feelings will grow, and then it's just how they go from there. Do they start as friends with a chance to be more, or do they start where they start to date and end on them building back on a relationship? And of course, with Tay taking ownership, I don't know if we're going to see any of the other characters because their story has kind of been told, but part of me wants to see them, to see after all of these years how everything is for them, because I also wonder what will happen to Tay's career if he comes out, because he's around an industry that wouldn't want him to be his true self, at least not yet. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I'll be honest, I don't actually want it to end. So this is their last year. Okay, so it hasn't been that long since they last saw each other. เครื่องดื่มบำรุงสมองครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มวัยเรียนครับเราเลยคิดว่าที่จริงแล้วเราอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาทางด้านการศึกษาเนี่ย He was always good at what he did. Good at him for succeeding. เดิมแล้วอ่ะมันจะมีทริคไหนบ้างที่ทำให้การเรียนหนังสืออ่ะมันง่ายแล้วก็สนุกขึ้นครับเราเลยคิดจะทำแคมเปญนี้ครับควบคู่กับผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างแบรนด์อิมเมจให้กับสินค้าครับ So he's gonna go very flashcards. That's a nice callback to Tay. คือวิธีการจำคำศัพท์ภาษาอื่นที่ทั้งง่ายแล้วก็สนุกครับซึ่งเราคิดว่าทริคเนี้ยมันสามารถไปต่อยอดเป็นแคมเปญแล้วก็จัดทำเป็นของแถมควบคู่กับผลิตภัณฑ์ได้ครับพันว่าเพื่อนอาจารย์ที่เอเจนซี่อ่ะ I will say that's actually a very sweet way to remember Tay. แล้วก็เรียนรู้เร็วอาจารย์เห็นที่คุณพรีเซนต์วันนี้อาจารย์ไม่แปลกใจนะ Yeah, he's gonna be successful. ขอบคุณนะครับอาจารย์ Wow. แล้วถ้าเพื่อนอาจารย์สนใจให้คุณไปทำงานด้วยคุณสนใจไหมล่ะสนใจครับอาจารย์สนใจสิครับยินดีด้วยนะ Congratulations, yeah. So this is how his senior year ends. Okay. Message requests. รีเควสมาจะ100นึงแล้วนะไม่คุยกับใครเลยเหรอ He still doesn't feel like he's ready to. At least he gets requests. Oh no, all the people's names are here. ที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันเมื่อปลายปีก่อนมาวันนี้ทั้งคู่กำลังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ร่วมทุนสร้างกับจีนด้วยมาร่วมงานกันบ่อยๆอย่างนี้แฟนๆพอจะมีหวังให้ทั้งสองคนเลื่อนขั้นจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงไหมนะ I mean, he could. โฟกัสเรื่องงานก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็กำลังยุ่งมากเหมือนกันนะช่วงนี้เพราะผมเองก็เพิ่งกลับไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยเลยช่วงนี้ต้อง Look, he smiles when he sees him. He'll never fully not love จ him. ริงๆการทำงานแล้วมันก็มีความต่าง แหมมองตาแป๋วเลยนะ He can't help it. He loves him. เป็นแฟนเก่าไม่ได้เป็นแฟนคลับ โอ
It's nice to see him still proud of him. So that's why he says no to these requests. เรื่องไอ้เต๋อะกูดีใจนะที่มึงมูออนได้ He hasn't truly moved on though. He's always gonna have a bit of him with him, yeah. ตอนแรกกูคิดว่ากูจะลบนะรอยสักเนี่ยจะคิดไปคิดมาเก็บไว้ดีกว่า Yeah, because you still had good times with him. หลักฐานความข้างรักอะเก็บไว้เตือนตัวเอง I also think it's his first love and he'll never really truly let go of ก็ that. หนักเนาะ มึงไม่จืดอะ เป็นบ้ามึง But it's interesting how quickly Teh has become famous. แล้วตอนนี้อะ ตอนนี้เหรอกูว่ากูคนรักตัวเองเหรอ It's about time. I'm glad you can say that. It can take people years to love themselves. I don't think he fully is there yet. I think he just ที่กูได้ wants ทำ to งานใน say บริ it. ษัทที่กูฝันที่ได้รู้สึกดีกับตัวเองจริงๆได้อยู่กับตัวเองจริงๆอะ Yeah, you got to be with yourself before you can be with anyone else. แล้วก็มีเพื่อนที่ดีอย่างพวกมึงไงที่คอยดูแลกู Are we supposed to believe there's something between these two? Or at least Q likes him? ไม่เป็นไรกู การทำให้เองอะ I feel like there's supposed to be a connection here. ก็ไม่รู้ก็เห็นอยู่อะใครอะ Oh, look at these two arguing. See, this is what I mean about friends. พี่ใครพี่เนี่ยคือถ้าไอ้สองคนนั้นเลิกกันอะ Whose side are you taking? ดุยแมงนะดุยปั๊บ คุยปัก เอาคุยดุยปั๊บเมื่อดุยแมง No one wants Mang. ด่ากูมึงอะดูแมงกูถูกปะ ไม่เอาคุยดุยปั๊บไม่รู้สองคนเลยสองคนเลยอะไม่ดูได้เดี๋ยวกูดูทั้งคู่แหละแล้วก็ดูมึงด้วยดูทุกคนอะ Yeah, you'll take care of everyone? ลูกค้ามาให้เติมน้ำตาลหน่อยนึงวันนี้มึงดูเหนื่อยๆเป็นไรปะเนี่ย เหนื่อยนิดหน่อยนะพี่พอดีช่วงนี้ผมคิดเรื่องทีสิสด้วยยังคิดไม่ออกเลยว่าทำเรื่องอะไร I know, it's the end of your education. เชื่อทำดีเสร็จไปด้วยทำงานไปด้วยนึกถึงตอนกูทำแล้วเหนื่อยชิบหาย Well, it's your last year and everything culminates in this. พี่ท็อปตั้งแต่พี่ทำงานมาเคยรู้สึกเหนื่อยจนอยากเลิกทำงานปะ เป็นไรเนี่ย I guess when you achieve what you wanted, sometimes maybe it doesn't live up to what you think it is, or there are just other things in life that become more important. ผมเหนื่อยจนผมไม่อยากทำงานเลยทีสิสก็เหมือนกันไม่อยากทำแล้วอะมันเหมือนวันๆไม่อยากทำอะไรเลย He's depressed. ธรรมดาแหละมึงคนเรามันต้องมีวันที่ขี้เกียจกันบ้าง It's so interesting to see him just. มันรู้สึกแปลกๆอะพี่ Yeah, he feels so disconnected, เหมือนจริงๆแล้วชีวิตผมแม่ง but there's something missing. เป็นเหมือนที่ผมเคยฝันไว้ทุกอย่างเลยแต่ไม่รู้
ทำไม You know why. คือ ทำไมอะไรวะ คือมันแบบ รู้สึกวงๆอ่ะพี่ มันขาดอะไรไปสักอย่าง This is such a beautiful representation of his character. ก็ถ้ามึงยังรู้สึกว่าขาดอะไรอยู่ก็แปลว่ามึงยังไม่ได้ทุกอย่างตามที่มึงฝันไว้ใช่ปะ Because sometimes when you let go of things in your past, maybe they weren't the right things to let go of. Or maybe it's what kept you grounded. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ รอสักครู่นะคะ พอดียังจัดห้องไม่เสร็จเลยอะค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยว Is this where they're gonna cross paths? โอเค ขอตัวไปจัดห้องก่อนนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะไปนั่งไหน เอาเลยครับพี่ เฮ้ยโอ้เอ๋ว It is. ฝากดูแลคุณเต๋หน่อยนะ เดี๋ยวฉันต้องไปจัดห้อง This is how they meet. Now he realizes what he's been missing. Such an interesting look between both of them. Because it felt very different, but still very similar. Also, great use of camera work and the score. So he's already working there before his end of year? Or he went straight into work? อ๋อพอดีพี่ครีเอทีฟเขาอยากสัมภาษณ์กูอะเอาไอเดียไปทำแคมเปญอะไรเงี้ย แล้วกูมาวิ่งงานแถวนี้พอดีก็เลยแวะเข้ามาเลย This is beautifully awkward. ไปนั่งก่อนดิเดี๋ยวไปเอาน้ำให้ เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Oh, the swallow. เป็นไงบ้างอะสบายดีปะ As good as he can be. แล้วมึงอะสบายดีดีแล้ว น้องเต๋ค่ะ It's ห้อง awkward. ประชุมเสร็จแล้วค่ะ It's beautiful. อ๋อ It's realistic. ห้องประชุมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเชิญด้านนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ ครับพี่ I like that he still ขอบคุ looked ณมากเลยนะคะ after him, like he looked to see where he went. พี่ชมพู่คะคิวที่เคยขอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเป็นยังไงบ้าง อาทิตย์หน้าเนี่ยน้องเตะค่อนข้างเต็มเลย แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปอ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ดีกว่าไหมคะเพราะว่า Look, he's looking for him. That's all he cares about. ขอดูกันนะคะอาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ ใช่แล้วเนี่ยช่วง18 19 Alex here. Clearly seeing him made him feel some form of alive again, not so empty. อ่ะกะเดี๋ยวพี่ชมพู่กลับเลยพี่เดี๋ยวผมว่าจะทำธุระแถวนี้นิดหน่อยอ่ะจะให้ทิ้งรถไว้ให้ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับเอง He wants. กลับมา Yeah. ดีนะครับผมสวัสดีครับ I really like what they're doing in these moments. ตรงนี้ว่างบ่ขอนั่งด้วยดิ Oh, poor Oh. Never thought you'd run into your first love, would you? Not again. Not for a while, anyway. Fate's always bringing them back together. แล้วนี่คุยกันเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้ว พอดีพี่ผู้จัดการเขาต้องไปธุระต่อ No, you said you were กู staying เลยต้อง put. เรียกรถกลับเอง นี่ก็เลยมาขอนั่งรอรถด้วย
Little white lie there. กลิ่นมะพร้าวอ่ะ Oh, call back to I told Sunset about you. นี่กูกวนเวลางานมึงไหม No, you're reminding him of the past. แค่ส่งอีเมลฉบับเดียวเองเสร็จละโคตรเท่เลยวะส่งอีเมล That's not what he means. He means just how happy you seem in your work. อ๋อนี่มึงทำงานเป็นแพลนเนอร์อ่ะคืออะไรวะ มันก็คือเอาโจทย์จากลูกค้ามาวางกลยุทธ์ทางการสื่อสาร And he's really good ว่า at his job. เราจะพูดกับทาร์เก็ตกลุ่มไหน ช่องทางไหนแมสเซจอะไร Demographic.อะไรประมาณเนี้ย Yep. What will appeal to them? ไม่เข้าใจเลย Oh, so กูดูซีรีส์มึง beautifully done. เล่นนี้ That must make him feel nice to know that he's still ไม่ได้เป็นแฟนคลับซะหน่อย watching him. เป็น Oh. The first love of your life? เป็นคนธรรมดาแหละ ก็ละครมึงดังอ่ะ ไม่รู้ว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องปะนี่มึงดังแล้วก็ปีนี้ก็ยุ่งเลยดิ Yeah. จริงๆปีนี้กูว่าจะพักรับงานนิดหน่อยพอดีปีแล้วกูดรอปเรียนไปเทอมแล้วไง ก็เลยว่าจะเรียนให้จบก่อน แต่ว่าก็ยังมีรับหนังไว้เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยมีถ่ายที่จีนด้วย นี่แค่ทำงานเรื่องเดียวกูก็ไม่มีเวลาทำทีสิทธิ์แล้วเนี่ยมึงต้องทำทีสิทธิ์โปรเจกต์จบด้วยนี่ Yeah, but he's struggling. ยังคิดเรื่องไม่ออกเลยเนี่ย เคยแต่ไปเล่นให้เขาอะแต่พอมาเขียนบทเองแม่งงงสัตว์มึงก็เขียนเรื่องตัวเองดิง่ายๆอะก็ทำแบบพี่ใจไง Ugh, Jai. Of all people's names to bring up. But he did it in such a cavalier way, which shows that there was no ill will in that moment.ก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่า It's กู not เขียน the บทไม่เก่ง same. ไง ก็เลยคิดว่าเขียนมาก็คงไม่น่าสนใจเท่าพี่จ่ายอะไรเงี้ยทำไมอ่ะ Oh, I like that. He ชีวิต kind มึ of งมีเรื่องน่าสนใจ pushed เย it อะนะ aside and carried on talking to him. ที่มึงเคยเล่ากูฟังไงว่า แม่งบอกว่ามึงหน้าเหมือนดงเจี้ยนอ่ะ มึงเลยอยากเป็นนักแสดง ตอนมึงเล่ากูฟังอ่ะ กูว่าสนุกนะ หรือว่า ความรู้สึกของน้องชายที่มีพี่ชายที่แม่งโคตรเก่งเลย ว่ามุมนี้ก็น่าสนใจ This is why you're good at your job, Oh. แบบอยากได้ความสนใจ ต้องการความใส่ใจอะไรเงี้ย เฮ้ยหลอกด่ากูอ่ะ ไม่ แต่ว่ามันก็อดทนตั้งใจแล้วก็ไม่ย่อท้อไง You just inspired him. That was really nice. เรื่องแม่มึงที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดีนะ The connection between them both, even after everything that's happened. ว่าโคตรเก่งเลยแต่ว่า He's still in love with ชีวิ him. ตไกลของโก้รู้ไหม Look. Just look at กูว่า Tay. ไม่มีอะไรเยอะนะ ที่แบบต้องไปเจอคนเยอะๆ ต้องไปสถานที่ต่างๆ กูว่าเขามีเรื่องเล่าเยอะเลยกูลองไปสัมภาษณ์ดูดิ เดี๋ยว กูว่าได้ละครหลายเรื่องเลยนะ Tay's never looked at anyone the way he looks at Oh. หมาที่แบบผมเจ้าของมากๆแบบใครเข้าใกล้ก็เห่าอะไรเงี้ย What about a lost love? He was thinking of all the good things about Tay and his life.
I don't think O realizes what he does in these moments. ทุกที่มันไปสบายแล้วอะ Ah. ก็คบกันจริงกูว่าแหละกูว่าแล้วมึงกับแอลลี่เนี่ยต้องมีซัมติงแหมทำเป็นพูดกับนักข่าวว่ากูไม่เป็นรายการ Well, he's an actor. He's gonna have to pretend a lot of things. รู้ปะกูอะคิดมานานแล้วว่าแอลลี่เนี่ยเขาก็เหมาะกับมึงนะพวกมึงสองคนดูตั้งใจทำงานจริง But so are you. ๆกูว่าคบกันไปก็น่าจะส่งเสริมทางที่ดีนะตอนนี้มึงก็ดังที่จีนได้แล้วอะกูว่าพวกมึงสองคนก็มีสิทธิ์ได้ไปออสการ์ Oh yeah, because he wouldn't be able to take him because of the backlash. I can't get over the way Tay looks at him. You only look at someone like that very เลิก few เขาแล้ว times in your life. เลิกเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว That makes sense. ก็กูรู้สึกว่าก็ยังไม่ใช่ขนาดนั้นว่ะ You let the one you had go. รู้สึกว่าเขายังไม่ใช่แล้วมึงจะคบเขาทำไมแต่แรกเฮ้ยมึงอย่าเข้าใจกูผิดดิคือตอนแรกกูก็ชอบเขาจริง But if it doesn't work, it doesn't ๆเขาก็ work. มีความฝันเดียวกับกูอะนิสัยเขาคล้ายๆกันก็คุยกันง่ายอะแต่ว่า But you want someone เขาคบมานาน to challenge you. กูรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช่ขนาดนั้นหรอกมันขาดอะไรไปบางอย่างอะกูก็เลยไม่อยากให้เขาเสียเวลามึงได้พยายามจูนกับเขายังไง เนี่ย I feel like you're projecting here. Oh, มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยมันก็ไปคุยกับเขาดิค่อยๆแก้กันไปอ่ะแต่ในกูเขาก็ความคิดไม่ค่อยเข้ากันอยู่แล้วอ่ะพยายามหน่อยดิวะ she's not the one for him. You can't force him. Yeah, look at them. Oh. I think he wishes Tay had fought harder for him. Awkward moment there because it definitely was a projection. And for Tay, no one comes close. ไม่เป็นไรหรอกชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ Sometimes it just doesn't work out. แต่พอเวลาผ่านไปอ่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ And sometimes the thing that wasn't right after a period of time อย่างกูดิ could be right in the future. ตอนแรกกูก็อยากเป็นนักแสดงมากตอนนี้ก็ทำงานโฆษณาเฉย And you're doing very well for yourself. And I'm glad you decided to do something you love instead of having to change yourself completely for what they wanted. โอ้ He's gonna say sorry. เรื่องของเราอ่ะกูขอโทษจริงๆนะ Yeah, you can tell he means it. He's had time to process. มันผ่านไปนานแล้วอ่ะ Yeah, but it's not been that long. He's not. You may be okay. He's not. This is just a nice little moment between กู them. ก็ดีใจเหมือนกันมาเจอกัน Because it felt slightly different, their interaction. So Tay, I think he's found the thing that's been missing for him.
whereas Oh is moving on with his life. This is the wedding invitation. 2026. Wow, so much time has passed. 5 years. So they've been broken up for... I think Teh and Oh at this point have been broken up for 2 years. I want you to come see it. Wow. นี่ช้าก่อนหยงเจี้ยน หลีกไปซะ สิ่งที่พ่อเจ้าทำมันเกินกว่าจะให้อภัยได้ โทษของคนทรยศคือต้องตายสถานเดียวเท่านั้น ได้โปรดปล่อยพ่อข้าไปเถอะ Yeah, it's such a nice callback. ข้าก็จะเป็นต้องลงมือ อย่าขำ I love this. This is literally their childhood. เล่นดีนะเนี่ยสมกับเป็นพระเอก อยู่แล้ว เอารางวัลออสการ์เลยปะล่ะ ก็ดีนะ I would like to say Thank you ขอบคุณครับเซียขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ทำให้เราสองคนได้มายืนอยู่ตรงนี้ Yeah, it's their life. เราสองคนนะกูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกัน So this series took place within 5 years. Because it started in 2021 and now it's กู 2026. ไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแล้วอะมึงจะว่ายังไง กูก็คงโกรธอะคงจะหาเรื่องทะเลาะกับมึง แล้วถึงจะเลิกทะเลาะกันแล้ว เราก็คงคุยกันน้อยลงเรื่ Oh, อย he's owning up to his flaws and his ๆเราก็ไม่ issues. ค่อยมีเรื่องที่สนใจเหมือนกันแล้ว แล้วกูก็อาจจะเจอใครสักคน Oh, oh wow. ที่กูรู้สึกอยากคุยด้วยมากกว่า คนที่กูมองว่าเขาคงเดินบนเส้นทางเดียวกับกูมากก And ว่า they didn't. Yeah. He's owning up แล้วก็อาจจะเผลอ to what he did. เผลอทำให้มึงเสียใจ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว กูอาจจะได้เป็นนักแสดงอย่างที่กูอยากเป็น ได้ทุกอย่างที่กูอยากได้ It's not everything you wanted. แต่กูคงถามตัวเองอะทำไมวะ ทำไมไม่ว่ากูจะทำอะไร จะสำเร็จหรือจะเฮี้ยจะโดนด่าหรือโดนชม ทำไมกูยังนึกถึงมึงอยู่ ยังอยากเล่าอยากแชร์ทุกเรื่องกับมึงคนเดียวอยู่ ทำไมเวลาทำแบบนี้กับคนอื่น กูถึงไม่รู้สึกเหมือนทำแบบนี้กับมึง It's such a beautiful moment. กูคงรู้ว่ากูขาดมึงไม่ได้ I wonder how he's gonna take it. Because it's written strangely. สุดท้ายมันก็คือมึงเหมือนเดิมอะ Wow. He's literally telling him that's why he wanted him to be there. He's hurt. แต่พอกูบังเอิญไปเจอมึงวันนั้นอะ It all came back. แค่ไม่กี่นาทีที่เจอมึงอะ Oh,
and with the contrast of the poster. เป็นกูกลับไปตกหลุมรักมึงใหม่อีกครั้งเลย I said that you could see the way he was looking at him, that he was in love with him again. There was no hiding that. He was like he was looking at his sunshine. กูรู้นะเว้ยว่ากูทำผิด แต่ต่อจากเนี้ย กูสัญญาว่ากูจะไม่ทำให้มึงเสียใจเลย You can't promise people that. เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ที่มึงสัญญากูอะ See? มึงจะรักกูไม่เปลี่ยน I don't think that did ever change. ก็ตอนที่มึงนอกใจกูอะมึงรู้ปะกูถามตัวเองตลอดเลยนะเว้ยว่าทุกครั้งที่มึงบอกรักกูอะ Was it real? Did you mean it? มึงรู้สึกแบบนี้จริงปะวะ He did. I honestly believe he did. It's just things changed and ถ้ามึง he รู้ was สึ a กจริงอะ fool. ทำไมมึงยังไปรู้สึกกับคนอื่นได้อะแล้ววันนี้มึงมาขอให้กูเชื่อใจมึงเหรอ Trust is something you can build if you want to. แต่มึงเคยขอกูว่าจะหายไปไหนได้ไหมอะถ้าวันนี้กูขอมึงบ้างได้ปะอย่างน้อยเป็นเพื่อนห่างๆกันก็ยังดีอะ Oh, that action is amazing. See how everything else is blurred out and it's just these two in this moment? ไม่เห็นได้เรียกกูมาเนี่ย Well, hello. ก็ Didn't expect to see you. บางเรื่องเราคุยกับเพื่อนไม่ได้ปะ It's been a long time since we've seen him. And we never got to see them keep in contact. แล้วไปโดนอะไรมาเนี่ย Tay. คือไอเต๋มันมาขอกูคืนดีอะคือจริงกูก็รู้สึกดีนะเว้ยที่แม่งรู้สึกผิดอะที่แม่งกลับไปคิดทบทวนการทำของตัวเอง Yeah. He took ownership, which is what I wanted to see. กูจะกลับไปคบกับมันอะแม่งก็มีแต่ความรู้สึกแย่ความรู้สึกโกรธความรู้สึกเศร้าแม่งกลับมาหมดเลยอะ Well, they would. โคตรหงุดหงิดเลยคือกูไม่รู้กูจะทำยังไงอะ But there's กู your จะ move thing. on ได้ก็เป็นปีๆนะเว้ย If you don't know what to do. ทำไมกูเจอแม่งรอบเดียวแม่งต้องใจอ่อนด้วยวะ So is it 2 ไม่อยา years? กแพ้อะ Because he said it took him years to get over him. When did they ทำไมกู actually ต้องแพ้ break คน up? นี้ตลอดเลย I think that clearly เอา shows จริงๆมึง what you're ว่า talking about right now means you still love ใจ him, เราอะ still เลือก wants ไปแล้วไง him. ว่าชอบคนแบบเนี้ยเราแพ้แบบเนี้ยกูห้ามใจตัวเองไม่ได้หรอกเว้ยว่าไม่ให้แพ้กูต้องตัดมันออกไปเลยหรือว่ากูจะให้มันกลับมาเหรอ Maybe you need to actually ไม่มี talk to คำตอบแต่ him. ตัวหรอกเว้ยแบบบางคู่อะนะกลับมามันก็ดีขึ้นนะเว้ยแบบรักกันมากขึ้นอะไรเงี้ย True. บางคู่กลับ And มา for แล้วก็ others, yeah, it doesn't work. กลับไปแล้วก็ทำร้ายกันวนไปเรื่อยๆอะแล้วกูจะรู้ได้ไงอะ You don't until it happens. กูไม่รู้กูต้องทำยังไงอะ It's interesting that he went to Bath of all people to talk to, considering what they went through.
กลับไปแล้วจะเวิร์กไหม You have to give it a ก็ล go. องกลับไปเว้ย แต่ถ้ามึงไม่อยากรู้แล้ว Then ก็ไม่ต้องล let อง it กลับ go. ไป Yeah. เพราะสุดท้าย คนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวมึงได้อะก็คือตัวมึงเองไง It's true though. What Bass said was clear. You have to let yourself decide. What does your heart want? Does it want to know what the answer could be? Does it feel it would be too much? But at least he felt emotions. I think that shows that there's still an attraction. If he felt nothing, that would be worse. 29 messages. Happy birthday. Like, every special occasion, he still messaged him. He never forgot about him. Wow, he wanted to tell him. See, it's always been this. It's been a year. It has been a year. It's very interesting that see, look, he's taken ownership. I love that he is. What's interesting, he never let go of he never read the messages, but he never let go. No one can replace you. And he doesn't have to forgive him fully yet, but seeing that shows that he was always in the forefront of Tate's mind. Any occasion he could send him a message, he did. แต่สำคัญเลยคือ เวลาที่ผมหันกลับไปมองหน้าเขาอะ It's he turned up. Because that look Bass gave ไม่มีวันไหน was เลยที่ผมอยากปล่อยเขาไป หรืออยากเสียเขาไป yeah. นี่คือคนที่ผมอยากจะอยู่ด้วยจนแก่ อยากจูงมือกันไปข้างหน้า แล้วก็นี่คือคนที่ผมจะเรียกว่าความรักของผมครับ เหนื่อยไหมมา I guess he อ้าว chose. โอ้เอวไหนเพื่อนบอกว่าติดงานไง งานแต่งโกที่อ่ะยังไงโอ้ก็ต้องมาครับ อันนี้ของขวัญครับ ขอบใจ แล้วเป็นไงบ้างเรา สบายดีครับ ดูโตขึ้นเยอะเลย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะวันก่อนอะยังเป็นเด็กมัธยมวิ่งเล่นกันอยู่เลย ผ่านไปแป๊บๆที่ Just a ทำงาน blink กันหมด of an แล้ว eye, and yeah, we grow up. ได้ยินเต๋เล่าว่าไปเจอโอเอ๋วทำงานที่เอเจนซี่เหรอ ครับ Clearly, Tate still talks about you all the time. มาน่ะนึกถึงโอเอ๋วอยู่เสมอเลยนะ ดีใจที่โอเอ๋วมีชีวิตที่มีความสุขก็มีชีวิตที่ดีๆมาขอกอดหน่อยคิดถึง She's so sweet. กลับมาภูเก็ตและมาเยี่ยมกันบ้างนะโอเอ๋วนะที่บ้านน่ะต้อนรับโอเอ๋วเสมอนะ Well, you've known him since he was a kid. พาน้องมาถ่ายรูปกัน He just seems so happy looking at Oh. ขอโทษที่มาเลทนะ กูก็ลงเครื่องแล้วก็ต่อเรือมาเลยนึกว่ามึงจะไม่มาแล้ว กูเคยขอว่ามึงจะหายไปไหนจากชีวิตกูอะ And that's what กู he จะ means. เป็นชีวิตมึงได้ไง
So is that the answer you were looking for, Tay? กูกลับไปคิดมาแล้วนะ ถ้าเรากลับมาคบกันอีกอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราสองคนจะไม่มีปัญหาอีกในอนาคต Then, yeah, you will always have problems. It's just you need to come together to เวลา work on ผ่า them. นไป เราโตขึ้น เราสองคนก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ดูกูกับมึงตอนนี้ดิ Mm. เราสองคนไม่ใช่คนเดิม You never are. As you grow up, you're never the same people. แต่ที่มึงบอกกูว่าสำหรับมึงอะไม่มีใครแทนกูได้ กูไม่เคยจะบอกมึงนะว่าสำหรับกูอะ Yeah. No one ever could. ก็ไม่มีใคร Otherwise, he would have moved on to someone else. And the way he smiled when he saw Tay on กูอยากเจ TV. อหน้ามึงทุกวันเพราะงั้นเราไม่ต้องสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไปก็ได้ Yeah. You don't have to have that promise. ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเพราะกูแค่อยากอยู่กับมึง See, this is just a beautiful แล้ว moment. ถ้าเรามีปัญหาอะไรกันน่ะ It's such an adult thing to say. คุยกับกูได้ไหมอะแล้วเรามอบให้แก้กันไปอะ But there's the answer you wanted, Tay. เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอีก แบบนี้ได้ไหมเนี่ย And there we go. While their hands touch. ทำแบบเนี้ยมันขอกูแต่งงานเลยนะ พูดอะไร He wants to get married. And look, the chemistry between these two actors. ลองดูดิ Mm. เฮ้ยชี้ปวดเอาเรื่องอะ Yeah, look, Bass still has feelings for him. ดูนี่ดิอะไรวะเฮ้ยนี่ขอดูหน่อยเอาไว้ He had feelings for him, yeah. I do. He's such an asshole for leaving that message. ทำไม ไม่บอก มาดูไม่บอกหรอก I'm so glad. I'm so happy we can see all of them together, all of the characters. ขนาดนี้แล้วเหรอ น่ารักว่ะ เนาะ แต่มันก็เปิดตัวแฟนแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าคนแถวนี้อยากเปิดตัวแฟนบ้างปะ Mm. Oh. They've all got a different form of a smile as well.
Why not? เดี๋ยวก็มีปัญหาหรอก He doesn't care. ก็นี่ไงปัญหาแรกที่เราต้องแก้ Teh has grown up a lot. A lot. I'll be honest, I think that was better than I thought it was going to be. I had some things right about how the last episode was going to go. The chance meeting again. I expected it to be a bit more into the future. I didn't expect Tay to blow up and be that famous within such a short span of time. I thought they may have given maybe like a 3-year time jump to really show how much they've grown. But it's still, I just think the whole episode was amazing. I honestly absolutely loved this show, and it's again, I promise you, the mood for me is really high up there. It was nice to see the group of friends together, and when Oh saw Tay on the screen, the smile on his face, that wasn't a smile of just liking an artist. That was a smile of someone you love and a memory. And we could see Oh, though he never truly moved on, what we could see was he was starting to look at Tay without anger, without sadness. And what we saw was as well that he was turning people down. So he had messages from people and he wasn't accepting them. He wasn't wanting to talk to people. What was even more beautifully done was the moment between him and Q. So having them sit at the pool and genuinely have a moment where they could have kissed, they could have started a relationship, but Oh backed away because it clearly didn't feel right for him. He didn't want to ruin a friendship. He values his friends, those 4 guys, so much. They found him at one of his lowest points in his life, and then even found him at other points in his life where he's had highs and lows, and they've been there for him. And it was so beautifully done because we got to get that sense of chemistry between them, that sense of desire. But I'm glad they didn't go down that route. I'm glad they didn't allow them to have a relationship. I'm glad that they stayed friends, because we've got moments that I'll say later about how all of their friends looked at that picture. And so when we only had that time, because it's if you think about it, it's 5 years. This story is told over 5 years, and we're looking into the future, which is so fascinating if you think about it, because what we're experiencing is their first time at university. Before they even have all the hardships that they are going to have in the future, we're with them now. And so seeing the contrast between Oh and Tay for their first scene was so correct in how I wanted to see it for me. So seeing Oh being happy with himself, start to let go, and then just go straight into Tay, and clearly he's sad. And it's not about his thesis, it's very much, there's an emptiness to him. You get that he's just so sad, and he's not the Tay that we first met. And that's what's also beautifully done. Look at the contrast from when we first see them in the first episode to how they ended up. They ended up complete opposite of how they were when we first saw them in the first episode. And I like that he spoke to Tom and he said something's missing. We, as an audience, knew what that was. And he knew what that was, but he still needed time to grow. And then the chance meeting, I think that was better than I could imagine it to be for them. Like the writing in this show is spot on. The acting is really and truly inspiring. I look at it from another actor's point of view, like the tips I can get, just,
it's so beautifully done because to create silence and for it to not feel awkward or just white noise is really hard to do, and they never fail to impress me. Because as an actor, sometimes you don't have to just say the words, you can take time, create an atmosphere, and that's what they do. You know, it's not a rush of, oh, this is my next line, it's how would my character feel in this moment. And you see, this is top tier acting, by the way. Top tier acting from, I wouldn't consider this a BL, I would consider this beyond that. I think it shouldn't be boxed. I feel like it can relate to a lot of people. And then, yeah, having that chance meeting and seeing Tay fall all in love with Oh-aew again, like literally you can sense the love he has for him straight away. I'm sure we all could feel that. And he started to smile, and I think that's the first time we've seen him smile throughout the whole episode. And then he was looking for him. Any chance he could, he was like, where is Oh? And then he made the excuse that he had things to do so they could just sit down and talk. And though awkward, they were able to communicate like they were at least semi-friends. Even when Jai was brought up, instead of letting it just create silence for too long, Tay continued the conversation. And then Oh just inspired him and gave him everything he needed. And this is why he's good at advertising. And it's what Tay needed. He needed that kind of push to wake him up to say, I now know what I'm missing. I'm sure he knew it before, but that whole bit where they're talking and, you know, then Oh gets upset with him, it made sense because that was him projecting. That was him frustrated, because that's a little look for us to say, Oh wanted you to fight for him. No matter how much he said, don't talk to me, I don't want to see you, and he wanted to fight. And what he didn't realise was, until much later in the episode, he did try. I like that he owned up. This is Tay owned up to his responsibility and knew where to place the blame. I like that they ended with it was happy to see one another. It's the word happy, or at least glad to see one another. There was just such magnetism between them. It's just palpable. It's just something these two actors can do. They just bounce off one another so well. And it's because they're such good friends in real life that they trust one another. And it's not easy to be friends with actors, and so for these two to be so close and have worked together before, they know how to communicate with one another, they know how to get the best. The director is absolutely fantastic. The way it's shot as well, it felt so much more adult, you know, it felt like life had moved on. But for these two, they never truly had. And I think that's what was also another beautifully smart part of this. And then allowing us to see the play. Now, the wording of the play wasn't great. It felt, and he did say he wasn't good at script writing, so it felt like an amateur thing. But then allowing him to tell their story and for him to come out and say how he felt, I think was, it touched me. It choked me up watching that scene. Though I'm glad O reacted the way he did, it clearly hurt him to see this because he was watching his life play out what they went through. And it probably hurt that he couldn't say this to him face to face, he had to put it in a play. And then I love they stopped right next to the poster. And then they had 8. Like I said, 8 is my favourite number. It's also like infinity, never ending, because 8 never ends. And the love they have for one another never ends. And having Tay just outright own up to how he feels and that he's still in love with Oh was something that I think both needed to hear, even when Oh said no, which good on him for saying no in that moment. Allow yourself to think, and he didn't rush into
anything else, but just when they spoke and how they communicated, started to let the hurt out. And it's very clear that Oh and Tay never let go of one another. They were one another's first love. And sometimes you can't let go of that first love because no one matches up to them. It's not like you can't love someone else, but for those two, I think no matter what the situation was, they were the first person they thought of. And if you're still thinking about that person, clearly there are feelings there. Like when you get angry, you want to just vent to someone. When you want to smile, you want to do something wrong, you just want to tell them. And then Bass coming in, surprisingly, and being once again the voice of reason for Oh-aew. It's interesting that he turns to Bass, of all people, considering how Bass clearly still feels for him. Or did feel for him as well. And him making Oh realize what his heart wants was smart. He didn't belittle their relationship. He didn't try to force him to get back with him. He just said you have to listen to your heart and can you trust in yourself. But then seeing those messages, seeing that in the messages he owned up, but he continued to message him, like when he went, not just to apologize, to say he got the series, to then happy birthday, to then happy new year. He never let go of Oh. And something that Oh did at the beginning, which was he had the magazine. Like when he went to his room and he was talking to his mom, and they were talking about the wedding, he had the magazine, he still sought out Tay. This is what they did in I Told Sunset About You. They always sought one another out because no one else fascinated them, no one else intrigued them, no one else really was in their world. And then having the wedding, like the mention of the wedding, so I'm going back a little bit, that was nice to know that he knew there would be a chance in December that he could see him again. He just didn't know he would see him before that. And then to have them at the wedding and see him sad and the friendship was together, and then, you know, he was just looking for him during the pictures. And once again, Tim was sad. Then to see Oh arrive, to see the light come back into his eyes, and then that ending moment between them was beautiful. The fact that, you know, Oh was saying that our love will never be the same. Like, we change. That last scene was just stunning. I can't express how well it was done. I really liked that Oh spoke about how their love can't be the same. People grow. The whole you can't promise people stuff. Stop promising people stuff you can't keep. That's why it's I promised you the moon. There are things you can't promise someone because you can't promise someone you won't make them sad. You can't promise them that you'll love them forever, that you won't disappear. But you've got to take it moment by moment. And I like that he wanted them to take it together. He wanted them to communicate because communication was one of their biggest flaws. It was a massive part of why Tay did what he did. And just the realism in Oh communicating with him in that moment, speaking to him. It, you know, telling him that they will go through hardship, they'll go through good, bad times, but always talk, be there for one another. And then them both confessing that it was always them for each other, there was no one else. We knew that, we clearly knew no one else could create such a reaction out of them. They never felt any desire for anyone else. And then for them to get back together, take their hand, have that kiss, and that final moment, I think was also just a really good conclusion to their story. Not just because it was a kiss, it cemented everything that they were feeling in that moment. And then the picture of I Do, that was such a Tay thing to do, and it was so fascinating. I was so happy to see so many characters back, even
thrilling moment, and to see certain people's reactions to it, they were kind of, it was their way of letting go, and also understanding that they couldn't compete, and then having them walk off together, walk off into the sunset. Was nice. It was such a nice contrast where we kind of at the end also, as the sun was setting, relating back to the first series, but incorporating the night element, or the beginning of the night element with it was just nice to bring everything back together, and how much time had passed as well. You know, they've experienced loss, great things, bad things, and just knowing that they're going to start their life again, and this time Tay's held himself accountable, that adults are going to communicate. We obviously don't know what the future holds. We're not supposed to. We're supposed to be happy in that moment and hope that they stay together. I just can't express just how beautifully this whole episode was. This again, to me, is a precedent in how you can create a show, and people may not be happy with certain moments, but we are human. This is a realistic nature. This isn't a fantasy. This is real life. Real life is painful. It hurts. It has magnificent moments. It makes you smile. It gives you all the emotions, and that's what this show did. And having them rebuild their lives, and which I'm happy about. So I said they were either going to start as friends or they would get back together, but how it started. So I was correct in how it ended. They were just starting to get back together. They weren't officially dating properly. It was just like starting again for them. And the proposal. Technically, he said, "I do," Richard. I'm glad that he's even willing to put his career in trouble because he would rather be with the person he loves. And that's also something that I'm very happy with what they did, which is the tunnel vision of Teh. I could speak about the show forever. I know most of you aren't watching this anymore, but for those of you who are, let's continue to talk about it. Having Teh, who's always wanted to be an actor, to then achieve what he got, and then to realise when you lose things along the way, maybe the thing you lost along the way was what you actually wanted all along. That's something that they did really well on the show, which is sometimes you think what you want isn't actually what you want. And when he achieved his dreams and goals, O wasn't there. Like, O was what kept him whole. And he would still be very successful. He had a successful career. So even, we don't know how his career went. It's so beautiful that he said, "We'll solve this together." What he did was, you don't get to be excluded from this conversation. And that's what O needed to know. Oh-aew and Teh as characters are so complex. And they must be a dream to perform. And I actually think these actors are some of the best actors I've ever watched, and probably some of the best characters I've ever seen. I just don't have really any negatives, and that includes with the situation with Teh. I just loved seeing every character and their reaction to it, including Jive. He was contented with a smile. I think he might have been in New York at that point. And just seeing everyone see their picture, and then you can imagine the fans. I'm just so happy that they're willing to take this step together. I'm glad we got a happy ending, and I felt this episode had no flaw whatsoever. It was a perfect episode. Even the pacing of it felt perfect. I definitely am going to watch this again. I mean, I paid for it. I just feel like everyone should see this show, for the good and the bad. It is a master class in how to put a show together. Thank you for watching. That was I Promised You, and I'm really grateful that you watched it along